Hi guys. Chawi mankha, swmai tangkha. ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं, मादरचोद के बच्चे। Hinkhe bahai tongbai, tini chwng salainai nono se nango music videos ni je activity wngwi tongma rokno twiwi. Tei ajkal lockdown bai lockdown mang wngwi tongbaima rokno to norok sawino manbaina. Aboni bagwino bebak samung rok joto online tei mangno bisi choliwi tongo. I mean student rok hinkhe online class, online exam, businessman rok hinkhe online meeting, online deal, relationship ni munuisu rok hinkhe online kiss, online sex. Bini tei kok abo online tei rogo kunu sex khaimano hai da. Chup khai tongdi, abo nwng buji glak. Tei baksa baksa bwrwi rok je model wngna muchungjakmani rok hinkhe online fashion show rok khlai tongbaio ta. Tei tamba satung giring giring rignai rikutuk kwtal kwtal kanwi, mwkhango hard makeup khaiwi, heavy lipstick phulwi, local cameraman khoroksano hire khaiwi, nokhlao ayang waisa yang waisa khe himwi kolomtwi sra sra khe video swlamwi participate khlai tongbaio ta online fashion show o. Tei je upcoming Tripura ni future singer wngna muchungjakmani rokbo same to same haino hai online singing competition o participate khlai tonglaio. Bongni a tokha khorang, tokma kokrok khorang tei yongla kotek khorang hai rokno Brother James tei Bai Elizabeth ni audience rokno khwnariwi tonibai ta jabardasti. Khulumkha jotono, chini Tripura hasteo kwbangma talented borok rok tongo, phiyaba kwbangma reason ni bagwi borok bwskango ongkhor maya, borokni talent no phunuk maya. Thikno sakha Dakota nwng, Tripura o kwbangma talent tongo, haiphano kwbangma reason ni bagwi bwskango phunugwi manya. Example, chwng rooster rokbo Tripura o chini talent no kaham khe phunugwi manya. Kisa kheno copyright strike ni warning mang rijagwi tongo. Tei tamba music videos khainai tei Kokborok short movie khainai rokno simi no talent hinwi sini bai sio ta. Tripura ni baksa baksa giyani borok munuisu rok. Amtwi di bana dada James. Tei kaisa kok, James bai, please nwng nini online singing competition videos ni intro no kisa change khai sidi. Char pasta round ongkhorwi thangkha, but tabuk phano o same to same intro no mangno use khlai tong sio. Aswk seler ta wngdi ba. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o tonwi right side o thanglai sinai. Hi guys. Ani tongthokma monwngno, ang khe rwnai nono, athukiri khagwi phano, moto. Nukbai kha de bini singing experience rok bahai. Bapare, bo aswk khe songs ni melody karna kwrwng je. Bono Tripura ni kebo singer rok phano se pai glak. Tei bini swag level no nukha de. Bo puila o bwntwi khe entry khlai. Hi guys. Amono no hino swag se karenge sabka swagat. Tei ayang side phasingo khe tamni aswk naisik naisigwi thakso thakso khe takhum bukhuk hai khe ma rwchap kha bo. Amtwi skill bai de nwng singing competition khaina phai. Kisa swk lachi diba? Aswk bo mwkhang behiya tang di. Nono se nango gan no nwng khikrok bokhorok ek khlai rikha bwle. Chini Bai Elizabeth pura o borok munuisuni gan no khwnawi mukti ma khiklai khna. 3-4 din mai mui jaya bisina o mang kwlai pura upset wngwi kiram wngwi thang khna. Bini amo nono se nango gan no jabardasti rap khaima hai se kwlai sio. Hi everyone. Khna di, nwng buino hi everyone hin phano nini kokno kebo reply rinai kwrwi bujikha. Aswk sak sak jaya tangni phat phat rwchap di. Mukum kheno nono nugo, tabuk de ang sawi mankha, nwng wngkha ani langma, wakhum toya ang le nangya. Sala benchot, nono amtwi khe rwchap di hinwi sa. Original songs bai nini rwchapjak songs bwswk different tong nwng abo kisa uansugwi naila. Aro se bukung kuphungjak khorang hai khe rwchap tongo naila bo. Nini slai ba o train station rogo haino rwchap tongnai rokno kaham khlai rwchap manano bwle. Nini o chutiya mwkhang tei khorangno use khai nwng o singing competition o kwchamano hinwi de uansuk. Ihe bahai khe se participate khaina phairak hino. Rwchapna rwngya khe rwngya, chupchap buni nomuna rok nai tongmaya diba. Jesa khe phano public rokno ang chutiya no hinwi proof khaina nango hai se bwle. Haino hai tei masa first phaijak kha. Ihe nini mo kunu gan ni jat de wngkha hino. Kunu khorang bo clear wngya, a horo pungnai jat report yongsa koksa pungma khorang hai se wngwi tong sio. Dada James, omo da Tripura ni talent. Bai Elizabeth, omtwi hai talent rokno da norok naithok. Do ang mani wini hakhe nwng khoroksa gada, rwchapna rwngya phano rwchapna muchungjaknai borok hinwi. But at least music beat bai nini kokthai rok le milina nango ta. Je jaga o buini rwchapjak gan no sere se kaham khe rwchap manya. Bo se singing competition o participate khaina phai phu. Hudda time waste khlai tongo ta na. O jaga o time waste khai tongmani slai nokbra bai jabra achai tongmani rokno sap khlai tongwi rithani. Thampui rok bo tisa komi bayani nongni nok gana ginini. Teisa nogo bo borok kaham kha sinai bujinai hinjakano. Thani thani kok khna dani. Ani mung Amitabh Debbarma. Ang Mandai amchai Nobokumar parani. Ang bo khoroksa rwchapmungno belai kheno hamjaknai, tei o jagao ang bo khoroksa rwchapnai wngwi batai mankha. Tamo nini bwsako phan kwrwi de? Kok sama sini se aswk thimuru muru, itsa kwrwi, sori hoi hoi wngjagwi tongo. Ako bahai khe le phan tongnai hino. Daily hor horo bini bwsakni energy rokno, bini bed cover no donate khlai rwo hinkhe ba. Obostha rok bo haino wngsinai bile. Tei amo mokol rok khe tamsa aswk kwchak kwchak. Oh, bujikha, bujikha. Ganja nwngwi feelings o hapjak ta na. Behenchot, ganja nwng nwngwi de nwng oro singing competition o participate khaina phai. Nasa giri khaina jaga tei manjakliya na. Wngkha, nwng tei ma rwchapliya. Tangwi hinkhe nini bwsako rwchapna bagwi energy kwrwi. Chupchap light bwtharwi tisa lilak riwi thuwi tongo rithani. Mankhe rwnai nono, athukiri khagwi phano, moto twi rwi tonai. Bukhuk se naidi ba bini, o a tamjani hai wngwi tongo. Aswk khulugwi saliya wngkha. Ang sawi mano, ani bo bukhuk naithokya no. Hai phano bini selai khe sao. Tei a bwsakno khe tamo aswk nobor phai o aswk buchuk lilak ma hai khe lilak riwi ma toni khasa. Uff, rwng bai no norok. Bo se nang khe athukiri phano khagwi rinai phone. Nini amtwi alu hoijak hai chehera bai de nwng athukiri khaknani. Athukiri bwswk tor nwng sawi de man. Do amole hachalni kok sikho. Athukiri tongma jagao sogwinai hinte hinteno nwng bura wngwi yakung yakmai asa wngwi thangano. Bisima sajakma bemar rok manjagwi thangano. Yang le bo ordek bura se wngwi tongkha. Aro se nang khe athukiri phano khagwi rinai hwnwi dab riwi tongo naila. Gan rokno bo kisa reality no twi swlamna nango. Athukiri tongkha biyang, chwng tongkha biyang. Takswk jora kwbangma scientist achaikha thwikha. But tabuk phano kebo athukiri ni gana o phano se sogwi manya kho. Voyager 1 hinwi kaisa spacecraft 60 bosor wngkha launch khaijakmani. But tabuk phano se athukiri ni gana o sogwi manya kho bo. Bini journey choliwi no tongkho. Amo se o singer rok khe athukiri no khagwi se bongni hamjakma borok no gift rina phun. Wngkha wngkha tei saliya. Lokhe ang haino hai risa comment box o kutukjak bunai bongni fans rok bai. Tangwi hinkhe kubui kok sanai rok no jephru phano buini nasilaijago. Sawi mankha. Uff, achomsa tamjani bo sathar rikha amo. Ang puila bini o singing no khna phuru sundru se thangsiwo. Sawi mankha nwngno ani swmai tangkha ang le ani ang le nangkha khe rinai no. Bolongo thangwi se headphone thepawi rwchabwi video recording khai tongwi siwo online singing competition ni bagwi. Khwnadi, bo tangwi bolongo thangwi video swlamkha ang tabuk sai khwnari wano. Watwi wawi thangdrop bo bolongo mikma hapolok naitongna thangmani bo. But mikma hapolok manliya. Aboni bagwi jolijagwi hapologo khiwi khabo khabo. Hinkhe aphuru achomsa YouTube khulok naikha bo. Hinkhe nukha Nono Se Nango online singing competition choli tongmano. Hinkhe aphuru nukma logi logino bolong bolong siliya. Gan rwchapna rwdi rwngna rwngya, abo bo siliya. Rikhatai ko je jatwi. Jang bo YouTube channel o nukjakma bai se kok hinwi. Hinkhe tinini bagwi videos aswkno hai phano tongori kaisa important kok khwnawi thangdi. Singer tei famous wngna muchungjago jotono. Singer tei famous wngna muchungjago jotono, but joto borok kubui khlaimaya a dreams no.